Bonswar e byenveni pour en lot Tet a Tet. Resaman, Sesel in ankor enn fwa komemor lasemenn karyer e sa lannen nou'n vwar lansman en klib pour bann zenn ki ti ava kontan vin en nurse, en profesyon konsidere konman nob, en profesyon ki nou konnen i anmenn bokou sikse, me ki vin osi avek en kantite defi. Tet a Tet ozordi, nou vwar zisteman ki demars pe annan pour kontinyen fer sir ki bann nurse i ganny rekonnet e byensir gete ki zot bann bezwen. E nou fer sa avek nou envite ki nou konn li konman manm onorab dan Lasanble Nasyonal, me ozordi koz ek nou dan son kapasite konman nouvo chairman, i fek reganny elekte pour en katriyenm manda, chairman Lasosyasyon Nurse Sesel, koni konman NAS, e sa se Madanm Rosie Bistoquet. Bonswar e byenveni dan Tet a Tet, Madanm Bistoquet. Bonswar, Patty. Koman sa va? Mersi bokou. Mon byen, mersi. Anfet, en travay, en profesyon ki lontan ou pe, mon pou dir, lalit pour fer sir ki zot ganny rekonnet, e ou, ou'n konmans tre, tre zenn. Eski ou pou dir i en lakonplisman pour ou, sa karyer? Definitivman, i en lakonplisman akoz letan ou en nurse, ou pe travay avek en lavi imen, e pour sa konpasyon ki ou anmennen pour sa bann dimoun, sa konfor, ki ler ou trouv en pasyan in byen geri, in al se li, konmsi sa ou rekonpans, e anmenmtan i donn ou sa zwa de viv. E zisteman, mon dir ou'n reganny elekte, fer ou katriyenm manda, akoz ou'n deside pour redebout ankor? Zis pour donn sa lafors nurse, akoz parey nou vizyon i dir nou, nou sa groupman ki advocate pour bann nurse. Apre nou siport en pe zot training, pour fer sir ki nou anmenn nursing at a greater heights. Apre anmenmtan nou siport zot dan bann moman difisil kot zot pe pas ladan, parey si i annan problenm lakour, problenm parey ler COVID ti tape. So nou ti la pour nou kapab siport sa bann nurse. Me zot santi selman sa bann demann, sa bann lavwa ki zot pe fer tande, eski i pe ganny ekoute? Akoz mon konnen zot profesyon i enn ki vreman demanding, parey nou pou dir an Angle. Nou lavwa i ganny ekoute, kantmenm i pa 100%, me selman parey, en legzanp ki mon pou donn ou, Patty, se ki, par egzanp, an 2017, ler nou ti pe fer, nurse pe fer leokri pour zot scheme of service, sa letan nurse ti pe ganny zot 7000 roupi, e nou, nou ti sa lavwa pour zot, malgre ki nou ti fer bann demars avek bann diferan lenstitisyon, gouvernman sirtou, akoz nou ti pe travay dan Minister Lasante, e nou pa ti pe ganny, nou lavwa pa ti pe ganny ekoute, e la kot nou ti fer lamars, me apre sa i ti anba lasosyasyon, e apre sa lamars, malgre diskisyon ti kontinyen, nou ti fer bon diskisyon ansanm, kot apre 2 an ki nou ti trouve pour dir nurse 2020, konmansman 2020, ki nurse ti ganny sa sipor ki zot ti pe demande, malgre pa ti pe donn 100%, ki zot lapey ti ganny ogmante. I enteresan akoz mon krwar tou dimoun, kan ki nou ti pe vreman apresye travay nurse, ti pandan letan COVID-19, ti en letan vreman fer mal, parey nou pou dir, pour lemonn antye, me selman zot sa letan, zot profesyon, zot travay ti pe vreman ganny gete, zot ti ganny rekonnet. Ki mannyer ti ete sa leksperyans? Me i ti vreman difisil pour bann nurse, akoz sa pti git nurse ki nou annan Sesel, ler COVID ti vini, i ti en keksoz nouvo, i ti en leksperyans nouvo, i ti en lasyans nouvo, pa zis pour nou Sesel, me pour lemonn antye. Me selman nurse ti pran sa konman en keksoz ki zot ti war zot devwar. E anmenmtan nou'n trouve parey i annan diferan lenstitisyon ki ganny ouver, bann nurse, par egzanp, ti war zot anba latant pe fer screening, ti annan lopital Perseverance ki ganny ouver, ti annan Coast Guard pour fer bann ki ti al dan karantenn, e lezot ankor. E ladan menm nurse ti bezwen ganny eparpiye, deplase dan diferan fason. E anmenmtan, parey ou konnen, Patty, pour dir servis ti kontinyen. Manman ti ganny baba, dimoun ti ganny panse, dimoun ti al lopital, casualty ti ouver, lasal loperasyon ti ouver. E tousala i ti montre ou pour dir nurse ti determinen pour zot kapab fer sa louvraz e anplis pour anmenn sa konpasyon kot nou bann pasyan ouswa nou bann kliyan. Zisteman, Madanm Bistoquet, en profesyon ki nou garanti pour toultan annan travay, si mon pa tronpe, i annan apepre omwen 1000 zot ki anrezistre aktyelman. Me selman, akoz i toultan difisil pour konvenk en zenn pour dir sa i profesyon ki ou devret pe fer? Petet konmela i difisil, akoz mon pou dir difisil. Mon a donn ou, par egzanp, dan letan pase, dan mon lepok, par egzanp, 20 an pase, 25 an pase, 30 an pase, nou ti vwar toultan, ti annan, mon krwar, trwa profesyon, ouswa trwa karyer ki bann zenn ti kontan pran. Ti annan nursing, ti annan teaching, apre mon rapel lapolis, sa trwa ki mon rapel. E pour nou, lo kote nursing, toultan nou ti annan de cohort, savedir de group par lannen. E sa de group, sa i plizoumwen ti par 30, 30 pre-service ki ti antre, 30 Zanvye, 30 Fevriye, 30 Zanvye, 30 Zilyet. E letan ou regarde a lafen lannen, apepre 60 ki kalifye, zot exit preske tou le lannen. Me letan nou avek devlopman, sa mon krwar devlopman in pase dan tou pei, Sesel osi pa'n ganny kit ater, nou en global village, i pa fasil, en pti pe fasil, en pti pe difisil, akoz i annan konpetisyon. Bann zenn konmela i annan konpetisyon. Lontan, nou ti napa sa gran lanpler devlopman tourizm. Apre lontan, nou ti napa sa gran lanpler IT. Ki konmela bann zenn i devlope, zot war pour dir i annan varyete, i annan diferan landrwa ki zot kapab antre. Apre i annan en bon pe ki fer biznes osi. So petet sa bann travay tradisyonnel, mon pou dir sa tradisyonnel, parey teaching avek nursing, zot in toultan la. E zot war pour dir petet i pa neseserman ki zot pa anvi antre, zot anvi antre, me selman petet sa bann konpetisyon ki pe antre, i donn zot en pti pe plis lanpler pour zot pran lezot keksoz, rather ki sa enn, akoz apre tou, nou annan en group ners, laplipar nou group ners pe vyeyi. E ou trouve dan lavi ki'n swiv, laplipar bann manman ki'n ners, zot zanfan osi i tant pour vin ners. E menm osi, bon, krwar dokter osi preske parey, lezot profesyon osi parey. Me selman konmela laplipar nou bann ners pe vyeyi, e bann nouvo ners pe monte, parey mon pe dir nouvo etidyan pe monte, e zot tant pour zot pa pran sa karyer. Me selman pour zot pa pran, i demann, pour zot kapab pran, i bezwen donn zot plis lenformasyon. Plis lenformasyon ki korek, apre plis lenformasyon pour kapab donn zot sa lanvi pour zot zwenn sa profesyon, akoz toultan nou bezwen ners dan nou pei. Zisteman, ou'n dir konpetisyon avek bann lezot profesyon, me selman konpetisyon li menm li avek sekter prive ki konmela osi ekstrememan pe devlope an sa ki konsern nursing dan Sesel, e nou vwar pour dir la osi, i annan sa kote, letan mon pe mazin lo kote gouvernman, lopital Sesel, eski li i pe kapab retenir ners, akoz en bon pe zot i ale, ki en lot konpetisyon la. Pour, ou konnen, si nou ti annan ase ners, ase etidyan ki pran nursing, par egzanp, mon ti pe dir 30, 30, i ti ase, akoz devlopman pei, ou pou bezwen bann kad, diferan kad dan diferan fason. Avek devlopman pei, nou trouve pour dir nou pou bezwen nursing parey dan tou lezot sekter. Avan nou ti napa bokou sekter prive ki ti pran nursing, nou ti napa bokou klinik prive, nou ti napa bokou farmasi prive. Me selman i bon, si lakantite ki ti pe antre, i ti ganny training, apre zot exit avek zot kalifikasyon, i ti pou fine pour zot kapab retenir sa bann dimoun dan sa bann sekter. E lamazorite ti a reste dan Minister Lasante. But the thing is that akoz lakantite ki pe antre, e lakantite ki pe exit, konmela, pran par egzanp, ou ganny en kenzenn ouswa en 16 etidyan ki pe antre, meton ladan senk i fail ouswa senk pa'n fini, i reste ou en dizenn, me dizenn i pa fasil pour kapab eparpiy zot ouswa zot pour zot sorti pour al dan lezot sekter. Me selman par kont, kantmenm sa, bann ners i lib. Si zot in fer zot training, zot in kalifye, zot annan zot license to practice, zot lib pour zot al travay kot zot anvi. Akoz malgre ki Minister Lasante i fer training, me at the end of the day, i pa fors zot pour reste dan Minister Lasante. Zot lib. Madanm, souvan nou mazin ners, fanm saz, nou mazin ners pe donn nou piki, pe pans nou boubou. Konvenk mwan akoz mon devret vin en ners. Mon krwar akoz sa, mon pe dir bann karyer tradisyonnel, lontan, nou ti war ners toultan pe pans boubou. Ners se pa pe, fanm saz i en lot group li. Me selman karyer ners in evolye en kantite. En kantite, en kantite in evolye. Par egzanp, lontan kekfwa, bann ners ki ti exit, ti exit avek en sertifika. Konmela zot pe exit avek en diplonm. I pa fasil pour nenport ki travayer ouswa nenport ki dimoun pour exit avek en diplonm konmela. Sa i enn. Akoz, anplis ki sa, ners son evolisyon, ners i annan sa sans pour li kapab spesyalize. Ou kapab spesyaliz dan diferan domenn. Par egzanp, zot, nenport ki piblik i kapab al dan Dauphine Ward, al dan theatre, al dan Hermit Ward, al dan ward zanfan, al dan klinik menm, zot war family planning, sa ners spesifik ki pe fer sa specific duties, ouswa sa spesifik progranm. Akoz i pe spesyalize, ou kapab spesyalize. E anplis ki sa, ou kapab ogmant ou nivo akademik, kot lontan nou ti ganny ners, mon fek pe dir, en ners, nou ti antre staff nurse, ou ti reste staff nurse ziska en bon pe letan. Me selman avek ou bann nivo akademik ki ou annan, ozordi nou trouv, par egzanp, Madanm May, i annan en doktora dan nursing. E nou annan en bon pe osi ki bann nurse ki annan masters dan nursing, ki annan diferan degre dan nursing, me selman ankor nou pou still bezwen ankor sa bann dimoun. E mwan mon pou konvenk sa bann dimoun ki ti a kontan antre nursing, i pa pou stagnant, zot pa pou reste la, zot pou bouze dan zot profesyon, e zot pou ganny en kantite training kot i konsern o nivo akademik, spesyalizasyon, ki sa i pou ed ou kot nenport ki pei ki ou anvi ale osi, ou pou kapab al travay, petet swa fer en pti training pour 6 mwan, swa 4 mwan, me selman en sertifika nurse, it's for life. Whoever is a nurse, you are always a nurse. Pa ki nou pou anvi denigre okenn profesyon dan progranm, me selman eski nou konman en pei endirekteman nou'n denigre nurse, akoz dan lepase dimoun i asosye nurse avek, ou konnen, akademikman ou nivo i mwayen. Ti annan sa tandans, ti annan sa krwayans, ti annan sa persepsyon. Eski i leka? Pa ki nou pe denigre okenn profesyon. Petet mannyer sityasyon in ale, taler mon dir sa bann konpetisyon. Me selman en profesyon nurse, ou bezwen annan serten nivo akademik. Akoz, par egzanp, si ou pou antre nurse, ou bezwen annan biology, ou bezwen annan Angle, ou bezwen annan matematik, ou bezwen annan lasyans. Akoz sa bann keksoz ki pou kapab ed zot, pour zot kapab fer zot travay, mannyer ou pou kalkil en latizann, ki kantite latizann ou pe donnen, kote ou pou donn sa pasyan sa pikir, ki mannyer i pou afekte li, ki bann adverse lefe ki pou annan. Petet dan lepase, mon krwar, mannyer nou'n pran li, nou'n krwar pour dir nurse ou pa bezwen aprann, non. Akoz ou bezwen, mon pa tro krwar i annan en kantite profesyon, swa karyer, ki ou bezwen lasyans, ki ou bezwen biolozi, ki ou bezwen matematik, akoz tousala i pou kapab ed sa nurse pour li kapab fer son travay pli byen, e mon krwar sa nivo i ase bon pour bann nurse kapab antre dan nursing. E zot pe fer bann marmay konpran sa, bann zenn marmay ki pe lekol? Wi, se sa ki nou pe fer, akoz letan nou fer bann progranm, sa progranm ki nou'n fer sa, nou pe lans, nou'n lans sa klib. Premye keksoz ki nou'n fer, nou'n selekte, fer bann PSC teacher selekte lekel ki ti a kontan antre nursing. Me selman i pa zis, nou pa'n pran zis bann zanfan ki antre nursing. Nou'n pran bann zanfan ki ti a kontan fer karyer dan lasante osi. Akoz sa osi i pou ed zot demen ki swa ki zot ti a kontan pran. E sa nivo ki nou pe koz lo la, i enn parmi bann topik ki nou'n diskit lo la. Ki sa ki zot bezwen, ki sa ki zot pou annan sa nivo akademik. Apre, lot kote osi, zot karakter, fodre annan konpasyon, fodre zot annan leker pour dimoun. Apre, ou bezwen tret imen parey en imen. So, tousala nou'n fini pas avek zot. E an menm tan, prezan nou pe kree sa klib ki zot a vin bann sanpyon, bann champion, pour larestan bann zanfan ki pe vini, akoz la i annan S5, S5 i ale, i ava annan S4, akoz nou annan zanfan dan S5 dan klib, S5, S4, S3, S2 nou pankor touse, ki zot kapab vin bann champion an mezir pour dir, be kwa, si ou anvi antre nurse, this is what you need to have. Ou vwar sa lentere selman? I annan sa lentere. Menm mon pe parti, letan mon pe dir ou sa, sa de zour ki nou'n, well, it's only en zour, de zour ki nou'n lans sa klib, i annan bann paran ki'n call. Bann paran ki dir, be mon zanfan sipoze antre nursing, i pa ti konnen pour dir ti annan sa klib. Alors, be met son non. Prezan nou'n bezwen fer laranzman. Menm bann PSC teacher osi in call. I dir koumsa, be i annan zanfan, zot paran in call, i dir zot ti a kontan antre nursing, zot pa ti konnen ti annan sa klib. La zot a donn zot non. Savedir i annan sa lentere pe vini. Be selman firamezir pour nou kapab sustain sa klib, i annan plis lenformasyon, i annan plis bann lezot proze, aktivite ki nou pe met an mars pour zot, pour kapab ouver en pti pe plis zot konesans, pour zot kapab pran zot sa karyer konman zot premye swa, letan zot fer zot swa. Letan ou ti konmanse, ou ti mazinen en zour Sesel nou pou bezwen enport nurse, rod dimoun aletranze pour vin travay konman nurse Sesel? Non, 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 nou pa ti zanmen konnen, nou pa ti konnen. Be selman, letan nou pe regarde, parti, get nou popilasyon, konman i ete, nou popilasyon, e popilasyon, la sa dernyen census osi ki'n montre nou, nou popilasyon pe vyeyi. E nurse osi pe vyeyi. E alors, letan i annan sa group ki pe vyeyi, nou bezwen plis nurse. E lakantite nurse ki pe antre, i pa bokou. Apre, nou get nou sitiasyon sosyal dan nou pei osi, ki mannyer i ete. Nou annan en kantite bann zenn ki zot annan serten problenm, kot nou annan sa problenm drog dan nou pei. Nou annan lezot problenm, nou annan bann zanfan ki ansent boner. E sa osi i kree pour zot kapab pa pe pran en karyer, malgre kekfwa zot ti a kontan, zot annan sa nivo lakademik, be selman nou sitiasyon i mennen arive, nou bezwen enport nurse e nou pou bezwen enport nurse. E sa, i pa zis Sesel, dan lezot pei ki pe fer, be nou, nou pli vilnerab akoz nou pei i sitan pti. Sa rekonnet, sa respe, i en domenn spesyalize nursing, pa nenport ki dimoun ki kapab fer sa louvraz parey nou dir, e zot pe travay avek en lot group profesyonnel, pli pros avek zot bann dokter, byensir. Kot la osi, ler i annan serten tirayman. Ki mannyer i ete sa, lo sa kote? I pa dekouraz zot osi letan i annan sa bann tirayman? Akoz zot ganny gete vwar pli Petet akoz parey nou kiltir, mannyer in ete dan lepase, akoz petet mon konnen si dan lezot pei, nou kiltir konmsi bann dimoun ti pli dir, "A, mon pe al kot en dokter," konmsi sa dokter i pli kapab dir keksoz ouswa ki non. Be selman ki dan lepase, nou'n trouve, ti napa ners lo, ti napa dokter lo zil. Mwan, mon'n travay La Digue, sa letan ti annan, be selman parey lo zil, Silhouette, Praslin, menm La Digue, i ti zis ners ki ti travay. Nou ti apel dokter ler nou ti bezwen, ouswa nou ti santi nou petet i annan serten pasyan ki nou bezwen fer dokter, ouswa nou ti fer mont Mahé, ouswa fer mont La Digue. Me selman sa kontraryete ant ners ek dokter, mon pa tro krwar i pa en gran problenm, akoz nou kapab konpran kanmarad, akoz nou tou nou pa marse lo lipye kanmarad. Dokter i annan son bout ki fer, apre ners i annan son bout ki fer. So, sa kontraryete i pa sitan alarming ki mon kapab dir, akoz nou konpran kanmarad dan nou diferan fason profesyonnel osi. En lot pti pwen, ou'n koz en louvraz ki vreman demann bokou, ou long erdtan lo ou lipye, ou pe travay avek imen, en dimoun i malad, i annan son, i per li menm, i pa konnen ki pe arive avek li, i annan fanmir ki zot osi zot fristre, kekfwa zot anvi war rezilta toudswit. Definitivman, konmsi ou pou vwar, pou dir zot lanvironnman i enn ki difisil. Me selman parey ou dir, zot ganny train pour zot deal avek sa bann sitiasyon koumsa. Akoz i annan serten zot ki pa pe konpran sa sitiasyon, e nou vwar pou dir i annan sa konfli tanzantan, nou vwar bann labi, bann lensilt kont ners lo rezo sosyal, zisteman avek bann lensidan ki arive koumsa. Mon krwar petet sa ki arive i en pti pe zeneralize, kot petet nou popilasyon, nou'n perdi en pti pe sa respe pour kanmarad. Mon a donn ou en legzanp. En legzanp, lontan nou ti annan bann extended families. Bann fanmir ki ti gran, granmanman, ti annan tonton, frer, zot ti kanmarad, zot ti extended families. E nou tou nou ti respe kanmarad. E menm ou vwazen, par egzanp, sirtou ou zanfan in vini, in sorti lekol, swa in fer keksoz, ou vwazen i vin dir sa manman, sa manman pou bat sa zanfan, pou dir, be, pou koriz li, be akoz ou'n fer sa, en granmoun, lontan nou dir granmoun. Be prezan, konmela, annou get en pti pe nou sitiasyon ki mannyer i ete. En zanfan, menm par egzanp, en teacher i bat en zanfan, ou en miss in vini, en manman in vini, in pik son zip. Dan nou kominote, i annan sa lager ant vwazen ek vwazen, e prezan zanfan zot osi, zot in grandi koumsa. E alor, petet sa, mon krwar nou kominote osi, fodre nou annan en pe plis respe pour kanmarad, ki akoz, par egzanp, sa ners i kapab en ners, i kapab en teacher, i kapab en gard, i kapab nenport ki. Si nou tou le de nou devret annan respe pour kanmarad. E akoz sa ners, li pe fer son mye pour li sov ou lavi, pour li fer sa ki annan pour li fer. E annan defwa fanmir osi, ouswa fanmir sa kliyan, ouswa sa pasyan, zot antre dan bann sirkonstans kot zot pa devret antre, ki prezan sa ners i santi li anba en serten presyon, anba en serten difikilte, kot petet zot ganny abize osi, parfwa. Selman i annan, nou pa pou zeneralize, parey nou dir. Wi, wi, i annan lenstans ki annan dimoun i dir, ners pa'n dir mwan bonzour, ners in mal koz avek mwan, ners i pa'n aprosab. Zot gannyen sa bann konsern, sa bann konplent? Wi, nou gannyen, parey dan tou bal kafe, i annan en pti soz ki pouri, parey dan tou bal ponmdeter. I annan enn toultan ki annan en pti zafer. Me selman nou travay avek zot pour fer zot konpran, pour dir, ler nou, konman en profesyonnel, nou pa zis en profesyonnel, me en profesyon ki nob, nou bezwen, nou'n aprann sa bann keksoz, e nou bezwen met sa ki nou'n aprann an pratik. Zot pe fer bokou formasyon lo sa kote? Laplipar ditan, nou pa ganny bokou selman pour nou, mon kapab dir, akoz i annan, parey, nou annan en lorganizasyon, swa en body, ki apel the Seychelles Nurses and Midwife Council. E se zot ki get profesyon, ki anmenn disiplin kot vizavi sa bann ners dan zot landrwa travay. E si i annan okenn keksoz petet ki swa sa ners in fer, ouswa in santi pour dir in go beyond son laliny, alors la i ganny refer avek council, ki council i take up the task pour fer li konnen pour dir annan sa. E laplipar ditan zot fer bann travay avek zot ki ed zot, parey dan bann counselling, ouswa i fer zot en kantite fer bann refleksyon lo sa bann sitiasyon. So i annan, be selman i tre pe. Tanzantan nou tann sa lot kote, a, nou napa resours pour travay avek. Wi, definitivman napa okenn lorganizasyon ki napa ase resours pour travay avek. Be selman akoz nursing li, i pe deal avek en imen. Ler ou en imen, taler mon'n fek tann en dimoun pe dir pour dir zot in fatige, i demann li detox en kou, pran en weekend, sorti ale. Be sa nurse, pran par egzanp dan letan COVID, i ti a kontan li osi detox en kou, repoze, ler, konmsi pour li kapab repran son, parey nou dir, son lenspirasyon pour li kapab retournen. Be i pa fasil akoz laplipar ditan zot fer shift. Sa shift i drain zot en kantite, e ler zot ariv kot lakaz, zot annan zot zanfan pour zot ekoute, fer leson avek, zot annan lezot keksoz pour zot fer. E pour ou fer nursing, ou bezwen annan en bon moral. Fodre ou moral i ase ouver, i ase o, akoz nou pe, parey nou pe dir, nou pa deal avek zannimo nou, nou pe deal avek imen, avek pasyan, ki nou bezwen annan sa konpasyon, e nou bezwen konnen ki nou pe fer. Ki ou pou dir la an se moman i pli gran demann pour bann nurse? Resours i enn, taler nou ti pe koz lo resours, i pa ase, parey mon pe dir, i pa ase akoz nou napa ase nurse, napa ase etidyan ki antre. Be selman petet demann kot bann nurse ki vini, zot santi pour dir enn, ok, scheme nou'n travay en pti pe lo la, ki zot santi pour dir i pa mal. Be selman i annan enn de bann lezot keksoz osi ki zot santi pour dir zot kapab, i kapab, si sa ti met dan zot lavi, i ti pou fer zot lavi en pti pe pli fasil, pour zot donn plis rannman, apre donn rannman de kalite. Par egzanp, ler nou koz lo work-life balance, taler nou fek koz zafer zenn pa le antre nurse. Work-life balance, savedir ou bezwen balans son travay avek son lavi toulezour. Avan nou ti annan en daycare center kot lopital, akoz i ti santralize, apre ti'n fermen. E sa daycare ti ede avek pour bann nurse, pa zis nurse, lezot travayer. La nou pe dir zenn antre, e zenn letan i antre, a en serten moman son lavi in marye, bezwen fer son zanfan. E sa daycare ti ed en kantite pour bann breastfeeding mothers. E ler i ti ed zot, konmsi zot kapab anmenn zot zanfan, zot pa trakase kote zot ete, annan defwa zot bezwen pran de bis pour al met zot zanfan kot en daycare, be ler i annan sa daycare la, zot vini, zot kapab donn zot zanfan tete, apre zot pran zot, zot al avek. So, sa i en keksoz, mon krwar ki si nou retabli, i pou ede pour kapab fer sir pour sirmont en pti pe defi ki bann nurse pe rankontre. Apre, i annan bann lezot keksoz, par egzanp, incentive. Si nou koz lo incentives, annou pran par egzanp lezot profesyon. Pran par egzanp, nurse i en group ki dan, ganny kategorize konman bann emergency workers. Zot ganny kriye la pour la toudswit, la pour la. Lapolis i ganny kriye la pour la. Fire brigade i ganny kriye la pour la. Be selman mon krwar i devret annan bann incentive pour zot ki kapab met zot lespri anpe. And par egzanp, ki nurse pe demande, pran par egzanp bann zanfan Praslin, La Digue. Annan en kantite zot anvi antre nurse. La dan sa klib i annan en bon pe ki'n antre. Be selman letan zot antre nurse, zot paran i reste La Digue, zot lakaz i La Digue. E nurse pe demande why not ki petet, mon pa konnen, businessman ouswa gouvernman, atraver gouvernman, kree bann block flats. Par egzanp, ki sa nurse, letan in antre nurse, i konnen pour dir i bezwen kriy li. En lot ki mon konmsi, letan mon pe koz lo la, mon'n ganny en nurse sa semenn ki'n koz ek mwan lo la, i ti a kontan travay theatre. In ganny poste theatre, i kontan, i ti a kontan travay dan theatre. I reste Port Glaud. E prezan i reste Port Glaud, well, i pa'n ganny dir, i santi pour dir, pour li ler i on call, akoz theatre on call, dan loperasyon. Zot dir, i pa konnen si pou met li on call, si pa si pou met li. Alor, si sa dan sa block of flats, i ti ava pli pros, akoz ler i annan emergency cesarean, en dimoun in fer aksidan, nou konnen i annan en bon pti pe aksidan. Pour al ser sa nurse laba Port Glaud ki travay theatre, sa i en pti pe enkonvenyan. So, sa i bann incentive, apre nou gete parey lapolis osi, i ganny bann pti pas bis. Dan COVID, nou ti santi, zot ti santi en pti pe pli leze, akoz bis ti al ser zot, bis ti anmenn zot. E ler zot arive, zot ariv aler, zot kapab fer en pti pe mouvmante. So, zot pa devret pe ganny trete parey tou lezot travayer. Akoz mon pe dir, zot bann emergency service profesyonnel. Me akoz nou pa pe vwar sa dan pei, akoz nou pa pe rekonnet sa, akoz i pe pran bokou letan pour realize, petet i pe pran bokou letan. La, petet la nou pe koz lo la ankor, petet i ava tonm dan lezot zorey. E nou osi nou pa pou kapab les li trankil, nou pe kontinyen pour nou bouze. E apre, en lot keksoz ankor ki bann nurse in fer resorti, se ki nou pa pe ganny ase bann in-service training, parey spesyalizasyon. Ou kapab, par egzanp, taler mon ti pe koz lo en dimoun i travay theatre, en dimoun i travay dan ward surgical, en dimoun i travay avek nephrology, kot i fer dyaliz, kot i fer zafer kanser. Zot, sa bann nurse, zot en kantite leksperyans. Me selman en bon pe zot pa pe ganny sa spesyalizasyon. Mon pe dir spesyalizasyon avek en sertifika. Sa ki nou bezwen, nou apel en spesyalizasyon. E an plis ki sa, i annan bann progranm ki nou trouve dan lezot pos segonder, pran par egzanp teachers. Teachers i annan afilyasyon avek Edith Cowan University, avek Sussex University. La nou trouv HTA avek Elon. Be selman, nou konnen pour dir ti annan en serten louvraz ki ti'n ganny fer avek, pour bann ners avek Edith Cowan apre KwaZulu-Natal. Be selman i pa ase. Akoz i demann en kantite la bann ners ki pe spesyalize, ouswa ki annan sa leksperyans pour zot spesyalize. Si ti annan sa afilyasyon kontinyel, ouswa si ti annan sa afilyasyon kot ti annan sa MOU ki ti'n ganny sinyen kekfwa tou le lannen, i annan en group ners ki ganny sa spesyalizasyon, zot santi petet sa i ti pou en incentive pour zot kapab ed zot pour ogmant zot konesans, an menm tan travay plis kot a kot avek sa dokter. Parski nou bokou letan, mon krwar zis de pti pwen, ou enkyet pour larelev? Mon pa tro enkyet pour larelev. Si nou pe fer en bon travay, nou bezwen fer en bon travay ansanm. Be selman, i demann en kantite, i demann en kantite zefor kot pour nou kapab asire ki sa bann zenn i pran sa profesyon. Akoz nou pou bezwen ners, akoz sa bann zanfan osi, nou parey nou'n koz ek zot, zot manman, zot papa, zot ser, petet en zour zot menm, nou bezwen ners, akoz par egzanp nou dir nursing, ou trouv en ners ler ou ne, ler ou ouver ou lizye ou trouv sa ners, li ki'n fer ou lanesans. Apre ler ou pe al dan ou serkey, ou war li menm avan, ki pe pas lanmen lo ou, ki pe koz ek ou, ki pe donn ou sa pti tandres. Alor si nou dir from the womb to the tomb, nou pou bezwen ners pour travay dan nou sosyete. E mon krwar sa bann zanfan osi, zot annan sa bann konpasyon. Mon santi zot annan sa konpasyon. Mon santi petet sa ki mon santi petet avek sa group letan nou'n kree, nou fer sa linisyativ, i mank zot lenformasyon. Lenformasyon ki konkret, apre lenformasyon ki zot kapab kontinyen, konmsi kontinyen avek li pour gete ki kote ki zot kapab, kote ki zot kapab pran, kote zot pa kapab spesyalize. Akoz taler nou'n koz lo spesyalizasyon, i annan i dir, mon ti a kontan travay ek zanfan, mon ti a kontan travay a maternite, mon ti a kontan travay, ou konpran? So, pour zot, konmsi zot ti manke sa bann lenformasyon pour kapab ed zot pour pran sa karyer. E mon krwar nou pou fer en sikse avek sa group klib. Annou vitman met sa lot sapo en pti segonn. Mon konnen zot parmi sa de minister ki ganny pli gro bidze dan pei, lo kote bidze ou santi pour dir nou devret revwar, fer li mont ankor en pti pe pour kapab cater pour nursing, sa kote lasante? Ekoute, laplipar ditan, lasante ti ganny plis, be sa lannen, ledikasyon ti ganny plis. Wi, wi, wi. Be wi, mon santi i devret, akoz la, par egzanp, dan lopital La Digue ki pe al ouver, be selman mon krwar plis lanfaz i devret ganny mete dan prevansyon. Akoz, parey nou dir, prevention is better than cure. E si prevansyon, akoz nou annan kantite ners ki kapab travay dan prevansyon, nou annan kantite lezot profesyonnel lasante, annou met plis lanfaz lo prevansyon, ki nou a trouv mwens pasyan ki admit lopital, e sa bann larzan ki nou pou depanse dan lopital, nou kapab depanse dan prevansyon. E ou dernyen mesaz pour sa dimoun ki li pe ekoute, ki mon pa konnen si ou'n kapab konvenk li la aswar pour li vin en ners, ki dernyen mesaz ou pou dir li? Dernyen mesaz, se mon pou dir zot, mon antre nursing depi laz 16 an. E ziska la, dernyen ler mon'n fer, mon pros 40 an dan nursing. I ti en louvraz ki mon'n kontan, mon ankor kontan ziska ozordi. Si ozordi mon ankor dan lasosyasyon pour siport bann ners, savedir en louvraz ki i anmenn en kantite rekonpans dan ou lavi. I pa zis rekonpans larzan, be en rekonpans ki, a lafen di zour, ou menm ou pou dir zot, I never knew si mon ti kapab fer sa. Menm annan defwa ou zwenn bann pasyan dan semen, "Miss, ou ti fer mon ganny mon pti baba, sepa ki zafer. La i la ou piti." Mon dir, "A, be lekel, ki mannyer i apele?" Ouswa i a dir, "Ou rapel ler mon ti al Duffy Ward, ou ti okip mwan, ou ti tret mwan." Mon ankor mazinen, konmsi sa bann memwar, i pa fasil pour ou efase akoz ou pa pe pey avek larzan sa. E sa bann dimoun, ou ganny sa respe dan ou sosyete, ou ganny sa respe avek ou koleg, ou ganny sa respe avek endividi, ou ganny sa respe avek ou fanmir, e ou osi ou annan sa respe pour ou. E mon pou dir zot, join nursing. It's a very good profession, en profesyon ki nob e en profesyon ki very rewarding at the end of the day. Madam Bistoquet, mersi bokou. Mon swet ou avek ou lekip, ou lasosyasyon, bonn sans, kouraz dan sa ki zot pe fer, parey ou pe dir, en travay nob. E mon konnen katriyenm manda, alors kontinyen donn tou pour sa lasosyasyon. Nou pe eseye, nou a fer li tou. Mersi bokou, Patty. Vwala nou size ozordi dan Tête à Tête. Byensir, mon swete en size ki'n enteres ou, en profesyon, parey nou dir, tre nob. Resaman, in annan sa nouvo klib ki'n lanse pour zisteman ankouraz bann zenn ki ti ava kontan vin en nurse pour zot kapab konmans aprann lo sa karyer. Alors, pour ou ki'n swiv tanto, mersi bokou. Bonn kontinyasyon lo SBC. Nou a rezwenn dan en semenn.